Nan dam cio hna maw? Tu caan tiang damnak caan ṭha amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan bulletin kha aa thlengmi a dang cu um lo nain chawnghlang rel kha a ruah lo pin khual an tlawng rua midang kan van in thiah manh hna lo caah khan mah kha chawnghlang rel um lai lo timi kha thawng ka van in thanh hna. Cun thawhlawm thlacam kha nan si pa si le atu tiang a van chuak kho rih rua lo ka ti. A van rat khawh lo sual si ahcun pakhat khat kan van in thiah ṭhan te hna lai. Thiang kaa thimmi ka rian ah caan si lai. Luka dal 12 caang 30 le caang khat nak. Cucaah amah pennak Amah pennak cu biapi bik ah ruat u law nan herhmi thil vialte hi aan pek ko hna lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam lai. Dawtnak le velngeihnak in a khat i a liannganmi ka Pa na min thangṭha ko seh. Atu caan tiang zong damnak na kan pek kan Khrihfabu chungah nangmah nih damnak na kan pek i nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Kan in thangṭhatnak kan hram thawk in a dongh tiang na thiang thlarau lam kan hruai ko. Na kan dawtnak cungah na sinah lam va chim in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Siahcun bulletin ning ten hin kan kal lai le thawhlawm kholh hlan tu ah khan keimah dir khawh ka van i zuam te lai. Atu cu nanmah caan cio hmang ding in kan sawm hna. Can ṭha, can sunglawi kan serpiaktu kan Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi ka rami Bawipa thangṭhat a rami nan zapi te online in kan telpimi pakhat cio nan cungah kan Bawipa Jesuh Khrih min in rami daihnak um ko seh tiah thla kan campiak hna. Nihin hi August thla dih zarh si. Summer vun dih lei khi si ve i khualtlawngmi tete zong kan hei um pah, cun khuamaw chan ah cunpi tlangrai zong um pah. Sinain hi vialte minung Bawipa nih a tlang thiang kan hruai, dam le lawm ten kan i tong hna i Pathian min kan thangṭhat, lawm um tuk hringhran. Pumi pakhat cio CBCGR min in nan kut kan tlaih hna. Kan thawngthanh ding tlawmpal a tam pah ca khan bulletin nih kan ṭialmi pawl kha zangfah tein nanmah te vun rel u law maka khan pakhat pahnih te tu ten ka vun duhmi a um i a pakhatnak cu atu chun atu zarh hi CBC USA Youth Conference si kan Khrihfabu chungin minung pali an kal kho. Thlacam bawm hna usih. Tuzan ah dih lai i thaizing khi khua kir ni si nain kannih kan Khrihfabu kha Mapui siseh, Siama Thluai siseh, Susi tuahmi hna an si tikah khan atu zan ah rak kir an i tim. Zan ah thaizing hna zong rian ṭuan khawh dingin cucaah cun khika an cam chung tuchun caan an hman dingah siseh, atu zan an rak kirnak dingah siseh, Bawipa nih lam hruai hna seh tiah thla kan campiak hna lai. Hmaizarh Bear Creek i tuah dingmi CBCFMI kan fale Sunday School civui kha primary in a cunglei kal ding a si. Asinain chungkhar aa laklawh sual si ahcun primary tang deuh zong kha kalpi khawh si ko. Chim duhmi cu an u le pahnih kha primary cung an si, an nau pakhat kha KG 2 hna a si ruangah khan aa laklawh ah khan cun kal khawh si ṭhiamṭhiam ko timi te kha hika hin vun fianter ka duh. Pumh khana zi pakhat in awt ding a si Bear Creek ah khan i 12 le cheu ah phan ding ti a si. Hika hin Khrihfabu motor in an kal lai, cun nu le pa zong nih kan fale va zul ve hna u si ti a duhmi zong kha nu le pa zong nih thla in zul khawh a si. Bear Creek 12 le cheu phan ding si caah khan hika biakinn hin cun 11 le cheu hrawng thawh hau te men lai. A detail deuh kha cu CM teacher te nih khan thaizing kiptu lei ah Viber in thawn kan than ṭhan te lai. Caan kha zanlei 6 tiang si i pakhat in pahnih pathum tiang hrawng khan na pum lai i ka khin zanriah te pawl an dang hna lai. Cun hawikomhnak te pawl um lai ca khan nazi 6 tiang an timi si i 6 hlan zong ah dih kho men. Kan fale dammi paoh cu kalter khawh ding zong khan vun timtuah cio dingin ka in kan in sawm ṭhan hna. Hi te hi kum khat ah voikhat an ngeimi a si. Tuzan mino hruainak in pum um lai. Khakha kan philh lo dingah remind ka van in tuah ṭhan hna. Cun pum dih cangka kha kan nu le kha hika hin hmai zarh zarh nawl i CBC USA nubu Sunday caah hlaremh ding hlacawn ding um lai i nu upa lawng si lo khan mu kan nu le vialte kha mi na kul maw zei maw hong tang ta in chikkhat te hlang an cong ta hna lai e tiah CM sorry Women Ministry hotu nih thawn than hna. Cun September thla thok hmaizarh September hmaizarh chung khin cun subu zong kha inn kip ah rak khol a si cang lai i nu upa rianṭuantu siseh inntek lei zong kha zei lei paoh khan timhlamhnak te rak ngeih cia ding zong khan thawng kan in thanh duh fawn hna. Cun nu uniform chuahmi te kha uniform man zong kha mah le neihniam nu upa pawl sinah a man pek khawh si cang timi zong kha a pe cangmi zong nan um lai nan um i a pe rih lomi zong kha pek khawh si cang timi kha thawngthanh kan van in duh hna. Cun MIMCCF Michigan i ummi kanmah Kawlram mi Khrihfabu 33 phone in kumkhat voikhat tuahmi fundraising tuahnak le sport day kha thla ni 33 ah a si lai i 12 le zinglei nazi 9 in zanlei nazi 6 tiang si lai. Kellogg Park ah khan a si lai i kan Khrihfabu zong kha pa bawlung chuih le volleyball nu volleyball le Chinlung zong kha zuam ve ding nan si i support ministry le mino lei zong nih khan kha bantuk team ṭhennak le vei ti zong kha vun kan tuaktan piak cia te u. Cun kan nu le zong kha ti le e pawl zuar ding nan si i te zong kha timlamnak vun ngei cia te u. Cun kan Khrihfabu chung zong khual tlong lomi le a dammi cu Kenya kan tlamtling te chuak kho vun zuam hna usih timi kha theihter ka vun in duh ṭhan hna. Zanlei pum dih khan kan thanh ciami sinatein vun thanh ṭhan ko ning law EC meeting um lai. EC meeting kha agenda pakhat pahnih te lawng si lai i ma di khan deacon meeting pe si te lai i EC upa vialte kha pum dih cangka in inntang ah ṭum ding in hika in the zangfa nawl ka vun in duh hna. Inntang kan ṭum lai i ṭungmaṭak senek ṭukṭak kan ei lai i meeting kan thawk colh ko lai. Zanlei pum um ca khan tuan deuh in meeting thawk kan i zuam hna lai. Cun atutan hi tuan ka chim bantuk khan kan secretary te chungkhar khual an tlawng. Cun kan Khrihfa upa chung zong in Anas pa te chungkhar khual an tlawng. Anas pa hi a far Kawlram lei in a rak phan i an pa hi Indianapolis a ummi si i anmah nu fate khan i zan an phan i Chicago an va dong hna i cucun Indianapolis an lan. Thaizing hi kir an i tim. Kan secretary te chung zong khika Indianapolis an hmannak ah siseh, an vun kirnak ah siseh, tlamtling te le hlawhtling ten kan sin an phan khawh dang hnga thlacam thlacam piak hna usih. Cun kan Khrihfabu cun kan thei lomi dam lo zawtfa tawngmi le khualtlawngmi hna ca zong thlacam piak hna usih timi te kha vun nawl ṭhan ka duh. Le kan hnu zarh ka hin kan vice chair zong nih thawng rak than i veilei in hoi thar minung pahnih kan ngei hna. Lawm um tuk hringhran. Atu lio caan ah cun Khrihfabu member karh ti bantuk mi thar ngei ti bantuk hi a har taktak mi si. Sushi tuahnak ti bantuk, thingthei tuahnak ti bantuk, ar zuatnak ti bantuk in i ṭhial lengmang khi si. Chungtel hi zor deuh khi si. Cu lakah kanmah zong Pathian nih chungtel hawikom pahnih bochan tlak taktakmi vun kan thlah piak hna i Khrihfabu zong kan i lawm tuk hringhran timi hi vun nawl ṭhan ka duh i atu chun zong hi kan hawi tlangval Van Duh Biak Thang kha kan Khrihfabu ah member thar member a vun la cawl i amah ca zong ah khan atu i chairperson nih tham bantuk khan pastor nih thlacamnak vun ngei piak te lai. Mah cu hlan te zong ah cun kan Khrihfabu nih hin member thar kan ngeih tik paoh ah hin kutlaihnak te khi kan tuah tawn i kan unau kan dawtmi tlangval Van Duh Biak Thang zong kha zangfahnak te tu te ah hin cucu laksawng te cu hika te hin na vun kan cohlan piak nak hnga zangfah ka vun i nawl. Lawmhnak kut vun beng usih mu. Le kan i lawm tuk hringhran. Mah vial cu si ko tin ka ruah i kan philh um sual si le chairman sin kan rak than ṭhan te lai i atu cu worship le music pawl hla in Pathian thangṭhat dingin kan hruaitu dingah cungah vun kai ding kan i sawm hna. Zapei beng mu sawm hna usih. Atu caan ahcun kan zapi tein Pathian thangṭhat ṭi dingin dir hna usih. Bawipa tel lo cun zeitindah kan kal khawh lai? Hi vawlei cungah hin a har nang lo um hi. Zeizong vialte hi Bawipa nangmah tel lo cun kan nunnak rilipi chungin keimah lawng kir thiam ti loin Bawi Jesuh Khrih ka sin a um pengmi Immanuel ka nunnak vekin nang lawng ka. Aw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawi u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka dawtnak, ngeitu a si. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu mawi u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihchih. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi tein ṭhu hna usih. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min sapi ka a min thangṭhat si ko seh. Tuni i ka sak dingmi cu minung kan nunnak hi leicung leicung kan nunnak hi pangpar bantuk men an si. A caan um lio te ah Bawipa sinah kir ṭhan u sih timi in thazaang la ṭi hna u sih. Zion phannak lawngpi innka an on lio ah cu lawng i ṭhut lo cun Zion kan phan kho lo. Hawi dawt nang zong ra law Zion phannak lawng chungah hlim le lawm in Zion khua nuam ah kan lut lai. Zion phannak lawngpi innka an on lio ah cu lawng i ṭhut lo cu Zion kan phan kho lo. Hawi dawt nang zong ra law Zion phannak lawng chungah hlim le lawm in Zion khua nuam ah kan lut lai. Lawng innka an khar cun na ca khua a mui lai. A poi e, a poi e, sir awk a ṭhahnem lo. A caan a um lio ah zei rel lo in um hna. Innka an on lio ah hawi dawt nang ra ve law. Lawng chungah lut ding in Bawipa nih a kan sawm ve. A thami pawl an au, hawi dawt ṭha tein ngai ve law. Thil dangdang va ruat tu hlah, lawngpi chungah kal ding in hawi dawt khulrang in kal law. Caan nih an hngak lai lo. Lawng innka an khar cun na ca khua a mui lai. A poi e, a poi e, chir awk a ṭhahnem lo. A. Caan a um lio ah zeirel lo in um hlah. Innka an on lio ah hawi dawt nang ra ve law. Pumawnak ruat hlah mu, man lonak kawl hlah law, leicung kan nunnak cu pangpar bantuk a si. Na thi tikah hawi dawt na tuar ding a fak lai. Ka ruat ngam lo hawi dawt, atu rak ra ve law. Lawng in tan khar cu na ca khua a mui lai. A poi e, a poi e, sir awk a ṭhahnem lo. A caan a um lio ah zeirel lo in um hna. Innka an on lio ah hawi dawt nang ra ve law. A caan a um lio ah zeirel lo in um hlah. Innka an on lio ah hawi dawt nang ra ve law. Hlim le lawm in Zion khua nuam ah kan lut lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Misual a kan daw i miṭha bang lam kan hruaitu Bawipa Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Nangmah nih nifa damnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pek, i khuaruah khawhnak na kan pek. Nihin ni caan ah kan neih ciami siseh kan neih lai dingmi vialte hna zong hi Bawipa nangmah sin kan hmuhmi an si caah na min kan in thangṭhat. Ticun Bawipa cheuhra cheukhat zong Bawipa ta sa ti hngaltu in na sinah mi zeizat nih an pek Bawipa hi vialte zong hi Bawipa kan i lawm nangmah tu nih thlawk kan chuahpiak ṭhan. Micheu nih Bawipa an thazaang le an caan ṭha zong an pek. Bawipa micheu nih cun Bawipa atu caan zongah chaw in Bawipa Pathian nangmah kan thangṭhat ṭhan cang lai. Kan thinlung kan i thleh ning cio nangmah sinah kan pekchanh ṭhan lai cang caah Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak kan pek piak law man nei ah kan ser piak hram ko tiin khamhtu Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hla kan kawl tuk zarh khat chung kan kawl la pakhat hmanh kan duhmi a kheng bal lo donghnak ah lungtling hnatlaknak kan neihmi atu hla te si la a bass he a air thu he a tenor he kei nih khan ka leih lai la khan kan ṭhual dawtku nih special in soundtrack a van kan tuah piak la. Ka. tuar khawh lo tiangin tukforhnak kan ing ṭheo tawn. Ai hramnak Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamhtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah hawi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cincik in a kan hruai sualnak thong ah kan la tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sa dawmnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Thla ka cam hlan te a tlawmpal te bia ka van chim ta lai. A ruahcia kha van ka thiam law. A bikin ka dir lo na a sau tuk caan le man ka thiat tikah ka lau ngai le biachim awk zong khi le thlacam awk hmanh khi ka thei lai ti ka zum lo. Nain tuzing i thlacam le man ka thiat tikah ka lawm tuk nain keimah hi kaa tuak tikah zumhnak ah hin kan Khrihfabu a der bik ka si lai ti ka zum. A hme bik zong ka si lai ti ka zum. Cu tluk in cun santlai lo ka si ko nain thlacam ning ka thiat tikah hin ka khuaruah khi a har. Keimah ca hmanh i thla a cam kho lomi nih zeitin le Khrihfabu pi caah thla ka cam hnga aw ti khi zan zan ah ka ruahmi si. Keimah ca hmanh ah ruah i thlacam hmanh ka thiam lo cucu zeitindah Khrihfabu pi caah thla ka cam hnga ti khi ka ruah tikah khan ka lungre thei. Asinain Khrihfabu nih nan ka dawt, hruaitu hna nih nan ka dawt le thazaang thar la ve seh ti nih ka duh ruah pulpit cungah nan ka dirternak si ti kha ka hmuh caah ka lawm hringhran. A bik in kei nih Khrihfabu caah thla ka cam lai. Nan to hmun cio te khan atu nai ka zumh ning le ka sining nan ka chim bantuk khan nan caah ka caah nan lungthli tein thla rak ka campiak ve u. Hmailei a keimah zong thazaang thar ka lak nak hnga cang ve seh. Atu thla ka cam lai mi hi zeitindah ka domh lai zeitindah ka donghter lai ti hmanh ka thei lo. Asinain ka dir ko. Pathian bochan in ka dir tikah nanmah zong nih thla rak ka cam piak ve u. Zumhnak ah a der bik a simi nih thla ka cam lai tikah zei bantuk ka cam zong sile a ruat ka thiam u timi kha zaangfah ka van nawl hna. Se kha thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtnak na khatmi Jehovah ka biakmi ka Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzing na ni thiang na ni sunglawi na thawhṭhan ni sunglawi dam tein na kan phanter ca Bawipa kan i lawm hringhran. Kanmah tuahsernak si loin kanmah thil ti khawhnak si loin nangmah nih na kan dawt i damnak he lam na kan hruai caah a si. A bik in a hmasa bik ah hika hmun ah na biakinn thiang ah hi Khrihfabu a ra chuakmi kan zapi caah thla ka cam. Bawipa na hmaika kan zapi ngakchia bik in a hme bik upa bik tiang Bawipa na hmaika a tlingmi pakhat hmanh kan um lo. Na hmaika misual kan si, cu ve bantuk in a hmasa bik ah kan sualnak vialte cu Bawipa nangmah na kan ngaithiam law Bawipa kan ṭhat lonak vialte cu Bawipa nangmah tu nih rak kan zaangfah ko sawh tiah zaangfah kan nawl. A bik in Bawipa hi Khrihfabu caah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih Bawipa lam na kan hruai na kan umpi caah nihin ni caan tiang ah Bawipa nangmah tu nih na kan telpi ti ka fiang te kan hngalh. Hi Khrihfabu cu Bawipa a dirhtu cu Bawipa minung si hna seh a lu a tlaitu taktak cu Bawipa nangmah si caah Bawipa nangmah lei ah kar a hlang zungzalmi kan si khawh nakhnga ding caah thla ka cam. A bik in hi Khrihfabu chungah Bawipa rian a ṭuantu hna caah thla ka cam. Bawipa hi Khrihfabu chungah rian a ṭuantu hna hi Bawipa nangmah nih na thimmi hna an si. Bawipa mino in siseh, Sunday school chimtu in siseh, nubu pa hruainak siseh, department a dang dang siseh, pastor siseh, Khrihfabu in siseh, Bawipa nangmah nih na thimmi hna an si. Bawipa rian ṭuantu ah Bawipa nangmah nih na ser hna a si. Bawipa nangmah nih na phun lomi zeihmanh a keu bal lo. Cu ve bantuk Bawipa nangmah nih na thimmi hna hruaitu an si tikah fiang tein ka hngalh. Bawipa cu lawng si ṭhan rih lo. Bawipa hi Khrihfabu chung i rian an ṭuan caan ah Bawipa an za tein Bawipa taksa sinak in lungretheih caan an ton caan a um lai i ngaihchiat an ton caan zong um ko lai. A chia caan ah hruaimi chungin Bawipa lungnuam loin an theihmi bia zong tampi um lai. Cu nih cun thazaang dernak zong Bawipa tampi peknak hna um lai. A caan ah tukforhnak cu lawng selaw phunphun zawtfahnak maw khuaruahhar vansannak maw an ton caan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah tu nih bia na kan kamh bantukin Bawipa nannih cu cenghngia rual lak i tuu bantuk kan thlah hna ti a titu Bawipa nangmah na si caah nangmah na rian an ṭuannak caan chungah Bawipa harsatnak phunphun tong hna hmanh seh Jordan tilet cu an caah tho hmanh seh Bawipa teitu nun an neih khawh nakhnga ding caah na thiang thlarau in thumh chin hna law lamhruai hna. Tucun Bawipa mipi an hruainak hna ah Bawipa nangmah nih na kil na kamh hna lai, lam na hruai hna lai i na umpi hna lai ti zong ka zumh caah Bawipa ka lawm. Hmailei nunnak caan ah Bawipa nangmah na kil kamh hna law lam hruai zungzal ko hna. An kalnak lamtluan ah ke le vor zoh si loin hmailei ah ding tein a kalmi kawltung lei a tekmi Paul nih a chim bantukin Bawipa ralṭha tein zumhnak a dir ngammi hruaitu an si khawh nakhnga ding caah Bawipa an zapi caah thla ka cam. Hika hruaitu vialte hna nangmah tu nih na thimmi hna a si bantukin nangmah tu nih na thiang thlarau in dirhpi hna law lamhruai zungzal ko hna tiah thla ka cam. A cu lawng si ṭhan lo Bawipa hika hmun ah a bik in Bawipa kan fale tete caah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih lam na hruai hna i thaw na chuah hna i Bawipa ka lawm hringhran. A bikin Bawipa hi Khrihfabu chung Bawipa fimnak a cawng liomi kan fale siang a kaimi minung tampi an um hna. Bawipa tang cheu an kainak in Bawipa an i tinhmi khawlei tiang Bawipa siang a kaimi cu karlak ah a kaimi minung an zapi caah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih lam hruai hna law Bawipa siang an kainak ah Bawipa nangmah tu nih telpi ko hna. Bawipa zum lotu hna miphun tampi hna lakah Bawipa siang a kaimi kan fale an si. Hi ngakchia te Bawipa an thinlung chungah Bawipa zum lotu hna thinlung karlak ah Bawipa siang a kai in tlongleng hna seh law Bawipa hi biakinn thiang chungah Bawipa Sunday school an kainak ah Bawipa pastor te nih thawngṭha chimnak ah nu le pa nih bia ṭha an ruahmi hna vialte kha Bawipa i lak in Bawipa zum lotu hna karlak i an nunnak ah zohdawh nunter an nun khomi an va si khawh nakhnga ding caah an caah hriamnam ṭha bik ah cang ko hna seh ti zong ah thla ka cam. Cu lawng si lo siangkainak ah Bawipa nangmah nih telpi hna law Bawipa hi kan fale tete nih Bawipa an thei rih lomi an hngalh rih lomi vialte hna an thei khawhnak ah le an thiam khawhnak hnga zong Bawipa thluak fimnak siseh lungvarnak siseh Bawipa nangmah nih pe hna law umpi ko hna tiah thla ka cam. Cucun Bawipa sianginn kainak ah Bawipa anmah le an catang cio ah Bawipa nangmah nih lam na hruai hna lai i an i tinh ning bantukin Bawipa tukum a kaimi nih kum ve catang sang deuh an kai zungzal i cuti bantukin Bawipa an sianginn kainak ah an i tinhmi an saduhthah vialte cu Bawipa an tlamtlin i an sianginn kai zong ṭha tein an lim khawh nakhnga tiang zong in Bawipa nangmah tu nih kihkoih hna law umpi ko hna. Bawipa nangmah nih cun lam na hruai hna lai. Bawipa a ra laimi hmailei caan ah cun chungkhar ca si anmah ca lawng si lo Bawipa Khrihfabu ca hrimhrim ah zohchun a tlakmi san a tlaimi an i chuahkhanak hnga ding tiang zong in Bawipa nangmah kut chungah an nunnak kan chan. A cu lawng ṭhan rih lo Bawipa hika bia an thiang chungah Bawipa mino tete hna Bawipa nangmah an thangṭhattu hna tampi kan nei hna. Bawipa hi hna ca zongah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih hi mino hna cu Bawipa hi Khrihfabu caah cun Bawipa pangpar dawh bantuk Bawipa na hman liomi hna an si caah Bawipa ka lawm hringhran. Bawipa an tuan ṭuannak ah an kawl hawlnak ah Bawipa anmah pumsa duhnak le anmah taksa sining Bawipa rinhngin loin Khrihfabu caah le Bawipa Pathian caah a ṭhangmi ka si i ka aw ka zai siseh ka sining vialte siseh amah thangṭhattu ding ka si ti kha an i hngalh i nangmah lei ah nifatin nunnak ah Bawipa zoh dawh lo in si lo Bawipa an nun hlun vialte kha nun thar an nun i nangmah an zoh chihmi an si khawh nakhnga zong thla ka cam. Nihin ni ah Bawipa an zumhnak cu Bawipa nangmah tu nih kilkawi hna law zumhnak in Bawipa an pial sualnak hnga lo le Bawipa nifatin zarhpi ni tiang nangmah thangṭhat kha a duh bikmi mino an si khawh nakhnga le hi na bia thiang chungah Bawipa nangmah thangṭhatnak hlasak kha a duh bikmi a tlaihchan bikmi an si khawh nakhnga ding ca zongah thla ka cam. Hmailei nunnak ah Bawipa nangmah na kilkawi hna. Nihin ni ah mino sihmanhseh hmailei caan ah hruaitu ding a si kan ti kan si ti lungput nei in Bawipa zumhfehnak an nei in thazaang ṭhawnnak an nei in lungcannak an neih khawh nakhnga zong Bawipa nangmah kut chungah kan chan. A cu lawng si lo Bawipa hi kan Khrihfabu chungah Bawipa dam lomi minung tampi an um hna. Cu a dam lomi hna zong Bawipa an caah thla ka cam. Nihin ni caan ah Bawipa dam loin um hna hmanhseh Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe hna law Bawipa nangmah nih doctor te sinin Bawipa fimthiamnak na pek hna i dam lomi hna nih an dam lonak na hngalhternak hna lawng si loin Bawipa a dam lomi hna nih an pekmi hna Bawipa si ril tete cu doctor te hmang in na pekmi hna cu Bawipa thluachuahnak na pek hna lai i nihin ni caan i dam lomi vialte hna damnak an hmuh tikah damnak neitu tak cu Pathian a si i damnak amah sinah lawmhnak biachim lawnglawng kan leiba a si ti kha an hngalh khawh i Bawipa nih ni an dam lonak he hmailei an nunnak ah karhlannak ah le tette khannak an hman khawhnak hnga ding ca tiangin Bawipa an caah thla ka cam. Nangmah nih an ti dingmi an ti kek dingmi tete siseh an an eimi an tirawl siseh an caah damnak ṭha bik ah can khawh nakhnga Bawipa an caah thla ka cam. Asilong ṭhan lo Bawipa nin ni caan ah Bawipa hi Khrihfabu si ko nain nangmah na biang thia chungah nangmah thangṭhat loin hmun dang ka dang ah Bawipa dam lo ruangah siseh Bawipa a tlawngmi chungkhat minung tampi an um. Bawipa nangmah tu nih an um kalnak ah Bawipa lam na hruai hna i nihin ni caan tiang a thawngpang chia zeihmanh kan thei lo. An i tinning ten Bawipa cu ka hmun hna cu Bawipa na phanhter cio hna i dam tein na tonter hna ti kan hngalh. Cu ve bantukin hi Khrihfabu an rak kir ṭhan tikah Bawipa nangmah nih tu nih lam hruai ṭhan hna law hika hmun ah ra kir tik zongah dam tein hmai ah caan aa tong ṭhan khomi kan si khawh nakhnga zong thla ka cam. Nangmah tu nih lam hruai hna. A cu lawng si ṭhan rih lo hi Khrihfabu ah Bawipa Khrihfabu nih timhtuahnak an nei i Bawipa nangmah na biacah bantukin rian kan ṭuan ciammah lio a si. Cucu Bawipa nangmah nih Matthai 28 chung na chim bantukin va kal law miphun vialte a ka zultu va ser hna u tiah bia na kan cah bantukin Bawipa hi Khrihfabu zong nih Bawipa nangmah zumhnak a dermi hna sinah mission rian ṭuan in Bawipa caan an lak lio a si. Bawipa hi rian. rian an ṭuannak caan chung zongah Bawipa nangmah tu nih na telpi hna ti ka fiang tein kan hngalh. Bawipa a luancia caan in caan zeimawzat chung rian an ṭuannak caan chung zongah nangmah zum lotu hna nih Bawipa nangmah cu khamhtu le na bawi an cohlangmi hna Bawipa tampi kan hmuh hna. Cucu Bawipa hika hmun ah Bawipa nu bu sinah seh Khrihfa upa sinah seh nangmah le an i pekchanhnak le Bawipa an rianṭuannak kha thluachuahnak na pek lawng a si hrimhrim lo. Nubu vialte hna nih an thlacamnak zong Bawipa nangmah na cohlang na theihpi hna ti kha kan hngalh caah ka lawm. Ra laimi caan zong hi nak cak chingin Bawipa mission rian a ṭuan khomi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa pakhat cio kan thinlung chungah thazaang ṭhawnnak rak kan pe law na Thiang Thlarau in rak kan umpi ko sawh tiah thla ka cam. Bawipa a cam le Bawipa a pek lawng si loin a ṭuan hrimhrim le an thinlung dihlak tein Bawipa nangmah le aa pemi an si khawh nakhnga zong thla ka cam. Mission caah Bawipa Khrihfabu lawng si loin Khrihfabu chungin pumpak tete zong in Bawipa rian a ṭuanmi hna minung tampi an um ti kha kan hngalh hna. Cu vialte hna an ca zongah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih Bawipa an zumhnak ning cio in Bawipa thluachuahnak pe hna law an tu an ṭuan ning bantukin Bawipa nangmah nih a rem a tawk na ti ning Bawipa thluachuahnak he lam hruai ṭhan ko hna. Tucun Bawipa hmailei caan ah rian an ṭuannak zong Bawipa thluachuahnak pek hna lai. Mission rian hi kau chin lengmang in a ṭuan khotu chungkhar cio zong an si khawh nakhnga ding ca zong thla ka cam. Bawipa Khrihfabu siseh, pumpak siseh, an rianṭuannak cio thluachuahnak pe hna. A cu lawng si lo Bawipa hi Khrihfabu chungah Bawipa pumpak tete Bawipa rian a ṭuanmi minung tampi kan um i Bawipa cu rian a ṭuanmi hna zong Bawipa nangmah tu nih lam na hruai hna caah a si. Bawipa an i citmi motor ten Bawipa nangmah nih na kilkawi hna i Bawipa an rianṭuan an company cio ah siseh, an rianṭuannak cio ah siseh, Bawipa dam ten lam hruai rianṭuan khawhnak na pek hna. Nifatin nunnak ah Bawipa nangmah na kilven hna caah kan i lawm hringhran. Bawipa nangmah tu nih a ra laimi hmailei caan zong a lam hruai ṭhan ko sawh hna tiah thla ka cam. A cu lawng ṭhan lo Bawipa pumpak pakhat cio kan caah thla ka cam. Bawipa pumpak pakhat cio nih Bawipa nangmah nih na kan pekmi laksawng aa dang cio bantukin kanmah le kan ti khawh tawk ciomi kan rian cio cungah Bawipa hi Khrihfabu ca santlaihnak a neimi kan si khawh nakhnga zong thla ka cam. Bawipa kan nih mipi vialte hna zong Bawipa nangmah na caah Bawipa thawngṭha chim kho le hla kho le Bawipa thil ti kho salam an si. Bawipa na bia thiang ngai khotu dingin caan ṭha na kan timhtuah piakmi cungah kan i lawm. A ra laimi hmailei caan zong Bawipa nangmah tu nih lam rak kan hruai ṭhan ko sawh tiah thla ka cam. Tuzing caan ah na sasa lo pa nih Bawipa na hmaika ah ka duh herh man chim kho loin le Bawipa Khrihfabu caah thlacam kho loin a chim awk hmanh ka thei lo. Sihmanhseh Bawipa tuzing caan ah Bawipa na sinah tawmpa te Bawipa na sinah bawmh hal in thla ka camnak aw cu Bawipa nangmah tu nih rak ka theihthiam piak law tlamtlinnak rak pek piak ko sawh. A ra laimi hmailei caan ah Bawipa thazaang thar hi Khrihfabu cu hmailei ah zohchun a tlakmi Khrihfabu kan si khawh nak thlaw kan chuah piak ko sawh tiin khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan thla cam biakmi ka Pathian. Sihmanhseh cu khua ah lungchih sual ngaihchih mi hohmanh an um lo. Kan Pathian zaangram lo, inn le lo ca vialte kan lei a linak kan dihna. Leng le va ca tampi nei, mifim le mi ṭhawn umnak, bia kan lawng kan zulh ahcun van Jerusalem thar khuapi kan luat lai. Kan Pathian zaangram lo inn le lo ca vialte kan mei an ihnak ang dih hna. Leng le val ca tampi he mifim le mi nunnak khuapi cu a ciam ruangmang cang te. Kan Pathian lungfahnak ni ahcun kan Pathian lungfahnak ni ahcun. Tu caan tiang caan a kan hmang piaktu cungah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ah, ka van in zoh hna hin mit kupa mi nan lo le pakhat tein van in dang hna ko ning aw. Chairman pa le an chat chairman an i siknak. Chairman pa nih khan Rom cakuat kha rel. Dal khatnak in a dongh tiang a van rel, a rel dih bak ah dal hnihnak ka peh ṭhan lai ti. A rel ri le rel dih, a rel dih khan dal thumnak ka peh lai tiah khan an chat chairman pa nih e va sau ve ti le ah cakuat cu dih tiang pei rel hau cu ka dih deng rih lo hi ti le an i si an ti. Cu vial sehla tu cu thawngṭha chimtu pastor kan dihlak zapai beng bun sawn hna seh. Selaw thawngṭha kan kal hlan ah member thlacamnak ka van nei ta la le member thlacam dingin ika hmai chuak dingin tlangval Van Duh Bik Tling chuak dingin kan van sawm. Theithiam ko ne law kan min pawl cu ei ti awk ṭha van sau deuh sual le. Sene sala khan man dir ne la se ko ne se tlangval cu zei ti awk ṭha an ral chia ti se le. Sene se kan i lawm se. Bawipa nih lam a kan hruai aw Khrihfabu chungah hi bantukin tlangval ṭha hna van kan pek ṭhan le kan van i lawm se. Tu lio kan chat chairman nih ti chan tu lio cu Khrihfabu zor cuahmah lio a si le tu lio hi ar le thingthei nih tampi a den hna le minung ta chat tampi hi an zor tuk ti se tu hi. I cu lio zongah Pathian nih a Khrihfabu chung a pum chung te ah a vapa a van hruai i kan van i lawm timi te kha chim ka van duh le nihin zing ah dampi ka zung khan ah member le member sining Khrihfabu zeidah a si timi cawnpiaknak kan neih i fiang cikcek tein Khrihfabu a sinak le member nih ai pehmi nih a rian le a tuah ve awk simi kha ṭha tein kan i cawnpiak i tampi ka chim ti la lo i nan hmaika tu Pathian hmai tuah lunglawmhnak tu kha ka van chimmi cu siseh law cu vial cu ka van chim rih lai i Bible ka van rel lai i Lamkaltu a ngan pahnih. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhip tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha an dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifate in an bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawm cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidernak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a simi a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cucu lamkaltu Khrihfabu cu an si. Pathian nih khamh a simi liomi hna cu Bawipa nih nifate in a bu chungah khan a luhter lengmang hna ti si. Cucaah Khrihfabu cu kan i pehmi cu zumtu lawnglawng nih Khrihfabu pum si ah i peh khawh si. Cu lawnglawng a si. A hrin ṭhanmi, a piangtharmi, Jesuh Khrih a co cangmi hna nih an i pehmi Khrihfabu cu a si. Khrihfabu cu Khrih pum si caah a si. Tu zong hika Bawipa zong siseh a van i peh cang bantukin Bawipa nih thluachuah pek i hi bantukin a thiamnak na thiamnak thlarau laksawng siseh na talent vialte Bawipa caah hmang dingin Bawipa nih in hmang ko seh. Nangmah thawngin hi Khrihfabu hi thluachuah phurtu si law nangmah nih tampi ṭhannak ah Bawipa nih an pekmi hmang kho dingin le sunpartertu na sinak lai hika ah na ummi hi Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Damnak in pe seh, hlawhtlinnak in pe ko seh. Zumh awk tlak sal bantukin nifate kalmi Bawipa ca na sinak lai Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Kan i hrawm nangmah le keimah Khrihfabu cu nihin in zei poah kan i hrawm cang. Chiatnak ṭhatni ah kan i hrawm cang. Lungput pakhat ah kan i hrawm. Jesuh rianṭuannak cungah kan lut cang lai. Cucu a si. Khrihfabu i cawlcanghnak paoh ah kan i tel lai. Thinlung, taksa, thlarau le pumsa nih tuahmi vial physical zong Khrihfabu member timi cu i tel a si. Pumh lawng si lo, tuzah nihin nan ratmi kha a tling lo, cu lawng si lo. Khrihfabu member ṭha timi cu tuahmi kip ah ai telmi khi si. Physical kan tuahmi, support zong kan tuahmi, thinlung taksa thlarau ah damnak caah kan tuahmi si. I tel a si. Cucu member ṭha le member tling a si. Cucu member sinak kha ka chimmi si. Cucaah kan pemh chinnak lai Bawipa nih nangmah zong in hmang ko seh. Kai lawm thla ka cam la maw Pathian na min thang ṭha ko seh kai lawm. Nihin zongah na fapa caah thla ka ban cam i kai lawm tuk. Na pum simi Khrihfabu nangmah nih na dirhmi Khrihfabu ah a ngeṭeng bantukin na van i peh bantukin atu zong cu Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa na fapa cu van hmang na pekmi thlarau laksawng le talent hna hi na pum ca ṭhatnak ding caah thlarau laksawng cu pek a si bantukin na fapa cu van hmang law hi Khrihfabu caah van hmang law nangmah sunpar lianngantertu ah van hmang ko. Na pekmi thlarau laksawng i ai hngalh i cucu ka co timi fiannak zong Thiang Thlarau van pe law thlarau comi nih cun comi si bantukin le talent na pekmi kha ṭha tein a hngalh i nangmah sunparnak cang na Khrihfabu ca hman thiamnak lai Thiang Thlarau bawm le hrilhfiah law cawnpiak ko tiah thla ka cam. Aw Bawipa kan i lawm. Cu lawng si loin nihin ni ka hmun ah khua ban sa cang i pumkhat kan sinak, u le nau kan sinak, ti thinlung taksa ah thlarau zong ah u le nau kan sinak ka hngalh in Bawipa chungkhar khat Khrihfabu kan sinak zong ka hngalh ve in cuticun hmailei ah kar a hlang i amah thawng in i Khrihfabu cu thluachuah tampi phur khotu sinak ah a kal khawhnak lai ding zongah Thiang Thlarau lamhruai le cawnpiak ko. Pumsa nih a herhmi damnak zong an pe. Hika hmun te zongah van i ṭhial zongah rian he pehtlaih zong in siseh a kawl cuahmah cang. Rian ṭha zong Bawipa nangmah nih van pek piak ko. A ṭha cem. Bawipa nangmah ca nung ve ko seh. Nangmah sal ca nangmah sal ṭha bantukin nangmah a nung kho chin lengmang tu si hram ding zong in na min in thluachuah ka pek. Kan i lawm na fapa a nunnak vialte kan pek. Sunparnak upatnak cu nangmah nih co ko. Na fapa Jesuh Khrih min in thlan campa Pathian. Amen. Seh. Sene selaw tu Pathian bia lei ah kan bat kan lai i kan hnulei zarh i ka chimmi zeila ka chim ti bia pehtlai in siseh a biapi taktakmi Pathian biatak kha kan hnulei zarh cu kan cawnmi si. Thawngṭha biatak simi le Pathian nih a duhmi le Pathian hi zeidah a si timi le pakhatnak nunnak ah pek a hauh ning ka chim. Cucu a pemhmi hna ca le a tuahmi hna ca lawnglawng ah thluachuah um ṭhiam. Cucaah theih lawng si loin tuahmi si rak hau caah nihin zong cucu kan peh ṭhan lai i nihin cu ka thawngṭha cu kan hnuzarh i ka chimmi kha kan nunnak ah Pathian i pakhatnak chiah timi FIRST fast kha ka langhter i nihin cucu ṭhiamṭhiam in kan nunnak ah Pathian kan chiahnak thawngin pakhatnak hlawh a tlingmi zeidah si ti si lai. Benefits. The benefit of putting God first in our life. Mirang an hei let ahcun kan nunnak ah Pathian i pakhatnak kan chiahnak thawngin zeidah hlawhtlinnak a um ti sala tu cu cucu kan i ruah ṭhanmi um lai i kan nulei zarh i kan chimmi FIRS khi kha van chim ta na selaw ka chimmi thawngṭha hi zeidah nan i cinkenmi tal hi um maw ti van theihnak ah a bawi a siapa na thawng ṭhi chim ṭhu ṭha tuk ti zeidah a ṭhatnak te van ti ka thei lo timi kan um caah khan lena kan hnulei zarh i ka chimmi kan van i cinken maw zei hla lawh hnga FIRS ṭhi kha van chim ṭhan ah si F nih zeidah sawh duh financial van chim thluahmah ko u zeitluk an hla kan lawh timi kha theih ka van duhmi cu si ai cu zei a kan hmuhsakmi ha interest sine pakhat lawng nih kan au kho hna i pakhat pahnih lawng nih FIR cu zei relationship FIR S S cu zei schedule si caan pek caan suai tu kum ah cucu ka tuah lai ka ti lai timi caan suai schedule si ka schedule ti si ko cu cun panganak trouble si harnak si harnak caan ah bawmtu a sinak kha si Pathian kha kan i chiah dingmi kha kan chimmi ka si kan hnulei zarh cu le hi a biapi tukmi si le kan nunnak ka chim bantukin kan i fiang tawn lo caah micheu Pathian hi pakhatnak chiah timi zeidah si pakhatnak chiah timi zeitindah ka chiah lai timi khi kan i fian lo caah cucu nihin kan hnulei zarh kha kan cawnmi cu si. Cucu na van i fian can si ahcun zeitindah ka chiah la ti kha na van fian cang caah ni na a tuah lawng kha a biapimi si. Ai fiangmi hngai a theimi tuahmi cung lawngah Pathian i a thluachuah hi a co si bantukin nihin ahcun cu kan theihmi Pathian cu pakhatnak ah kan chiahmi kan nunnak kha kan chiahnak thawngin zeidah kan co timi kha sala nihin cu. Cucu FIRST kha ka van sermon ṭhan lai. Cuci caah theih lawng hi kan theih i micheu cu kan nunnak ah um lo caah pakhat hmanh santlaihnak a nei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrist zong nih hna lawng in theih kha kan cawnpiakmi si lo. A thei i a ti Jesuh nih a thei i ka bia a thei i a tuahmi caah cun lunglawmmi an va si. Cu bantuk minung cu zeidah an si a ti. Kan aan thei i a tuahmi cu lungpi cung i inn sami a si te. Lungpi cung inn sami cu thlichia tilet kha a tho i sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah a pur bal lo. Zeicah lungpi cung i sakmi a si caah a si te. Lungpi cung timi cu a sullam cu lungpi tiah Baibal nih a hman tawnmi hi Biakam Hlun zongah lungpi ti a chim tawn lai, Biakam Thar zongah lungpi a chim tawnmi Baibal hi kan Bawipa Jesuh Khrist khi a hmuhsakmi cu a rak si. Cucu a kan cawnpiakmi cu si. Hna lawng a thei i a tuah lomi cu vei he an i lo ti theset cung i sakmi inn he ai khat. Tilian cu a tho ciammam le a phum dih ee ti cucu theihnak lawng in ai zami nunnak a si. Cucaah theih lawng si loin tuah nunnak lawng lawng in thluachuah ram he rak um. Le tu zongah cucaah ka lakmi cu FIRST fast Pathian pakhatnak kan chiahmi zong hi kan theih cang i a tuah lawng bak kha kan bau a tuahmi ca lawng ah si. Cucu nihin ah ka chim dingmi cu si. Ha F cu financial a kan cawnpiak. F cu financial a kan cawnpiak i pakhatnak ah Pathian kan chiahnak cu kan tangka in Pathian kha chiah hi a rak hau. Pathian nih kan zeizong vialte a kan petu si caah chawva vialte ngah khawhnak, rianṭuan khawhnak vialte zong hi Pathian sin a rami si le Israel mi hna kha Deuteronomy a ngan pariat ah a cawnpiakmi hna kha si. Nan chawva dihlak le nan comi dihlak vialte saṭil vialte sui ngun he keimah ta nan ti lai lo. An petu hna keimah thawng in a si. Philh hlah u a ti bantukin nihin zong cu ṭhiamṭhiam in ka van lak duhmi cu cucu kan tangka kha Pathian kan pekmi kha Pathian pakhatnak a si. Cu tangka kan pekmi thawng in zei khi dah kan co lai ti kha nihin ah pemh cu a rak hauhmi cu si. A petu ca lawnglawng ah a rak si. Tangka muh khawhnak kan petu amah kha si. Cuti caah hika zongah Malakhi nih a kan cawnpiakmi kan theih pengmi kha rel ṭhan ka van duhmi cu Malakhi a ngan pathum a hme pahra chia cheura cheu khat kha cu kha cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pe u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hniksek tuah ngat u. Van innka cu ka honpiak la hna lai i honpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna lai, hnawh hna lo cu zo tuah ngah tu tiah ralkap bu bawipa nih a ti ti. Cucu Pathian nih a pekmi ca lawngah a rak si. Pathian kan tangka kan hmuhmi cheura cheukhat hi hi biakinn ah put khi a rak si. Hniksaknak a rak si. Cheura cheukhat hi hniksaknak a si. Hika hniksaknak a si. Testing a si. Bible chungah theih awk a simi ka van chim dih mi number 10 paoh i hniksaknak a hman Bible ah. Biakam Hlun zongah hniksaknak cu Faro kha Israel mi hna chuah khawhnak ding caah voihra Faro hniksaknak a hman. Virgin pahra a hman ṭhan, nawlbia pahra a hman ṭhan, atu cheura cheukhat ti pahra a hman i number pahra paoh in hniksaknak a si Bible ah. Cucu nihin ah nawlei ah chim kan duh hna. Cu si caah nihin ah thluachuah ram kan luh khawhnak dingah kan tangka kha Pathian caah hmannak kha thawng lawnglawng in a rak si. Cucu a biapimi si. Kan cheura cheukhat kha ṭha tein punghman tein pek khi si. Kan duh caan paoh i pek kha Pathian pakhatnak si bal lo. Amah nih a kan pekmi a si ti a hngal in ningcang tein punghman te pek kha Pathian kha pakhatnak chiah si kha bantuk minung lawng kha thluachuah comi an si. Kan Pathian i sikan neimi si ningcang tein khua sami a si. Bia a chimmi a si, ningcang tein halmi a si, ningcang tein ummi a si, ningcang tein thil chiami a si, ningcang tein van le vawlei hi a ser i a chiah dih dah arfi le thlapa zong hi ningcang tein a chiah dihmi an si. Anmah le lam cio an si. Cu bantukin cheura cheukhat zong hi punghman tein a pemi hna ca lawngah Pathian nih a ka pekmi a si ṭuan khawhnak ka timi ca lawngah thluachuah ram a ummi si. Ka pek caan ah pek si lo. Kan neih caan ah pek si lo. Huam caan ah pekmi si lo cheura cheukhat cu. Tangka vialte kan hmuhmi hi cutin pek kan fialmi si lo. Lungthawh caan ah pek si lo. Tampi na nei ca pek si lo. Tlawmte ca si lo. Cucu si. Tax return kan tuah i a tam tuk caah pek ngam lo si lo. A tlawm tuk caah pek ngam a si lo. Cucu Pathian pek nih a duhmi si lo. Cucu kan pemh lawnglawng ah thluachuah ram ah luh khawh rak si. Cucaah cheura cheukhat cu nifate na ṭuanmi chungah na hmuhmi kha pek peng kha si. Bawipa nangmah thawng an si. Ṭuan khawhnak na ka pek. Na ta si. Ka niksak ku na ti. Van kutka hi ka on lai i kan thlet le thlet hna lo. Ka thlet tu ca te. Ni na tuahmi ca lawng ah rak si. Cucaah kan tuahmi zong hi ningcang te le Pathian duh ning in a pemi ca lawng ah thluachuah ram a rak si. Cucu nihin ah biatak hngalhter kan duhmi hna cu si. Ce cheura cheukhat lawng si lo missionary ah pemi hna Pathian ram kauhnak ah a pemi hna mi thluachuakmi nan si. Pathian ca chawva hman hi thluachuahnak rak si. Mi sifak a bawmmi hna, harsami bawmmi hna, mi thluachuak an si. Pathian pek a si. Mi sifak nan dawt cu keimah dawt a si ti caah a si. Mi sifak a nihsawhmi cu sertu a nihsawh te phungtluk bia. Cuti caah nihin ah hin Pathian mi pakhatnak chiah kan chawva hi cheura cheukhat lawng si loin mi harsa pekmi zong hi Pathian pakhatnak chiah a rak si. Pathian dawt a rak si. Harsami chungkhat selaw nihin zongah unau a nei lomi ramdang i um lomi na chungkhat zong an har caan ah bawmmi chuah a siangmi mithla chuak an si. Na tangka tampi kar te lai. Na tuhmi kar te lai. Tuhmi cung lawng ah kar a um. Cheura cheukhat na tuh bantukin cheura cheukhat na zun te lai. Mi harsa na pekmi le missionary ca thlarau tlau ca na tuhmi vialte kha na zun te lai. Cucu a tuhmi ca lawng ah rak si. Cusi caah kan tangka hi khoika dah kan hman awk a si timi hman thiamnak in ningcang te hmannak in thluachuah ram ah a kalmi a si. Cucu nihin ah Pathian nih siter a kan duhmi cu si. Pahnihnak, interest lungthin nih duhnak ngeih khi a rak hau. Cucu Pathian pakhatnak chiah a rak si. Lungthin nih duhnak neih kha Pathian pakhatnak a si. Cucu a neimi ca lawng ah thluachuah hmuhnak a rak si. a tuahmi ca lawngah kan chim bantukin kan lung ah hin zei khi dah a um cem ti cu ka chim ca ka chim tuk ti la lo. Micheu kan lungthin kan ruahnak hi Pathian ah a si loin tam tuk disa le ningcang le hi vulei ah thil nin a kan nenh dih i kan thinlung kan ruahnak hmunhma tam tuk ala. Cusi caah Pathian i interest lungthin duhnak hi a zor tuk kan nei tuk ti lo cu cu si. Cusi caah thluachuah ram kan hmuh khawhnak dingah interest a neimi ca an si. Pathian kha a lungthin dihlak in a duhmi ca lawngah Pathian thluachuah hi co a rak si ve. A sasawh men in Bawipa ka thinlung nih kan duh ko ti men si loin kan nunnak hrimhrim in a langhmi kan si lawngah thluachuah comi kan si lai. Ha, hi he pehtlai in Pathian nih kan lungthin dihlak ah a duhnak ah kan chiah a si ahcun thluachuah ram a kan chimtu Bible cacang cu Salm ngan pakhat kha a si. Salm ngan pakhat, Salm number pakhat, sorry a ngan ka ti lai. Zeitindah a kan cawnpiak? Salm number pakhat, pahnih, pathum. Ka cumpi tuk le sede selaw baya. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chun zan in an ruat. Kha Kan rel ṭhan la, an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chun zan in an ruat. Tiva kam i a komi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. A ti. Amak taktakmi Bible caang a si. Cucu interest Pathian kan thinlung i duhnak, ruahnak le thinlung ah a chiami hna i thluachuah comi nun kha a chimmi si. Zei nawlbia cu ah khan an i lawm i nawlbia cu chunzan in an ruat. Pathian bia kha chunzan an ruat te. An ruahmi kha an thinlung le an ruahnak hi thil dang nakin Pathian kha an ruat ti khi si. Cu lawnglawng kha tiva kam i a keumi thingkung bantuk a hnah te kha a hring peng i a caan hmaan tein a tlaimi thingkung bantuk an si te. Cu bantuk minung cu a thinlung ruahnak ah Bawipa a chiami an si. A bia a chiami an si ti kha a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah kan thinlung le kan ruahnak ah nang le kei zong hi zei nih dah a uk le nihin ah hin tam cem kan thinlung ruahnak ah hin kan chiah le vulei chaw maw tampi in maw kan rawn le thil dang i a khah le hi vulei thil hi kan Bawipa Pathian a kan khamhtu Pathian i a bi te lang tlawm te lawng i hmunhma kan pe sual maw ti hi a rak si. Nina thluachuahnak timi zong hi tuahsernak in a rami a rak si. Khamhnak cu minung tuahsernak si lo nain hi vawlei kan nun i vawlei thluachuah hi kan co khawhnak ding le chawva zong hi kan tuahsernak cungah a rak ummi a si. Kan tuahnak in a rami tu a rak si. Cucaah Pathian hi kan ruat maw? Kan lungthin dihlak in cu lawnglawng a ruatmi ca lawngah lungthin in a duhmi ca lawngah thluachuah ram hi a um ti kha kan cawnpiakmi cu si. Cucu nihin ah kan theih ṭhan awkah chim ka van duh. Pathumnak relationship i hawikomhnak kha si. Pathian he kan nulei zarh ka chim caah tampi ka chim atu cu ka van langhter tuk ti la lo e. Nihin cu kan i pehtlaihnak thawngin zei khi dah kan co lai ti khi si. Pathian he ai pehtlaih deuhdeuhmi nunnak ah zeidah an co timi kha hlawhtlinnak kha kalpi kan i timh lai caah Nangmah le nai pehtlaihnak in na sinak kha a lang te lai. Kanmah le kan i pehtlaihnak in kan sining i lang peng. Vulei thil le ai pehtlai pengmi tisa he nunnak i Khrihfa nun a neimi cu tisa thei an tlai ve. Pathian he ai pehtlaih lengmangmi nunnak ahcun thlarau thei an tlai ve. Cucaah Bawipa he relationship ai pehtlaihmi nunnak ahcun Johan a ngan hlei nga a kan cawnpiakmi Jesuh nih kei cu misur ruang ka si, nannih cu a nge nan si, keimah ai peh lomi paoh cu pakhat hmanh thei nan tlai lai lo a ti. Nina thil i theitlainak timi le Khrih he i pehnak lawng a rak si. Cucaah thlarau laksawng kan ti theitlai zong Galati a ngan panga a hme lei sarih zong thlarau laksawng kha si. Jesuh Khrih he pehnak nun lawng nih a tlaimi tlaimi rak si. Nina nang te a zei he dah nai peh cem? Kan i pehmi in thluachuah ram kha lut si ko. Nai pe deuhdeuh lai, Jesuh he nai peh deuhdeuh ahcun Khrih muisam lawh deuhdeuh si ve. Thil ṭhalo he kan i peh deuh, thil dang he kan i peh deuh le kan lo deuhdeuh ve. Kan nunnak ah a tlai ve. Apple cu apple a tlai, misur cu misur a tlai bantuk a si. Cusi caah relationship Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan van i check ve hau. Cu lawnglawng ah thluachuah ram hmuh khawh rak si. Cucaah midang zong nih a kan hmuh khawhnak si ve. Kan theitlai thawngin midang zong nih hmuh khawh rak sinak cu si. Nang teh zei khi dah thei na tlaimi a si? Jesuh Khrih te dai pehnak ah thlarau thei hi kan tlai maw? Zei thei dah kan tlai? Kanmah tein i check ding si. Nifate kan nunnak ah thlarau lak theitlai pakua kan cawnpiakmi dawtnak, ṭhatnak, nemnak, mah le mah i sum khawhnak pakua a kan cawnpiakmi kha kan nunnak ah hin teh a tlai ve maw? A tlaimi thei cu bantuk kan si khawhnak ding cu i pehtlaihnak lawng in rak chuakmi a si. Cucu nihin ah theih ṭhan kan van duhmi cu si. Palinak schedule caan suai piak si Pathian caah kan chim cang bantukin kan caan hi vulei nuamhnak le kanmah duhnak lawngah suaimi peng maw kan si maw? Pathian duh ning in dah caan hi kan suai kan nun? Kum khat ca palen kan i suaimi teh zei bantuk dah kan i suaimi tam cem? Thluachuah a comi hna cu an palen hi Pathian hi usa an pe. Pathian he hawikomhnak le Pathian bia le thlacamnak he usa an pe ve. An nunnak thlarau ram ah usa he an i pe i calendar an suai zongah tukum ah cucu thla kan cam lai. Tukum ah cucun kan cam lai. Cukum ah kan Khrihfa bu caah cucu kan cam lai. Tukum ah missionary caah kan cam lai. I suai hi si. Hi hna chung caah thla kan cam lai. A piangthar lomi u le nau ummi caah sal a tangmi zu caah siseh a dangdang ah thla kan cam lai. An i suai. Cu bantuk minung hna kha Pathian nih a kawlmi cu si. Kan suaimi pawl hi Pathian caah relter selaw Jesuh Khrih nih a ngaihchiatnak hi tampi lai. Zeicaah kan suaimi hi kanmah nuamhnak ca lawngte a rak si. Cuticah Baibal zong khi a relmi le ai suaimi nih ṭha tein i suai a si. Tukum ah cucu ka rel lai, tukum ah biakam hlun ka dih lai, tukum ah biakam thar ka rel lai, tukum ah cucu ka cam lai. Ka nun hi ka cam dingmi zeidah a si? Schedule ṭha tein ai suai i a tuahmi ca lawng ah thluachuah a um ve. Cucu nihin ah Satan nih tuah kho lo dingin rian a kan ṭuan caah a si. Baibal na rel deuhdeuh Salm 119 nih cun a kan cawnpiakmi cu Pathian bia cu ka ke caah mei ceu si, ka lam caah mei inn a si a tinak ka si. Cuticah kan schedule zong hi Baibal relnak le thlacamnak in kan hman lawnglawng ah nena thluachuah ram ah luh khawh a rak si. Thluachuah ram ah lut deuhdeuh thlarau ram ah na duh si ahcun Baibal rel thla cam si ko. Baibal cu zeidah a si? Pathian nih a thawchuah mi Baibal a si, a nungmi a rak si. Baibal na relnak thawng Pathian nih bia an ruah lai. Nihin ahcun aw in Pathian nih biaruah cu a har tuk. Masat cem ah Pathian nih bia aw in bia rak ruah. Moses te na Adam zong kha Eden dum in aw in bia rak ruah. Abraham zong a chawnh. Aw deuh in si. Profet hna zong kha aw in a chawnh hna. Profet an si. Abraham zong khi profet ti si cu. Moses zong profet a si. Profet ti kan Bible chungah 324 hrawng an um. Biakam hlun i profet vialte zong hi Pathian nih bia aw in a rak chawnhmi hna an rak si. Asinain atu cu aw in si ti loin Pathian nih Thiang Thlarau in minung kha minung 40 kha caṭialtu a hman hna i a chimhmi hna an ṭialmi Bible a si. Cucu Pathian nih thaw chuah hnawhmi si. Cu Bible cu Pathian si. Cucaah a har tuk. Pathian nih a chuah cangmi logos an ti hi. Pathian nih thaw a chuah cangmi Bible hi logos ti si. A bia a chiah cangmi a si. Cu na rel lawng Pathian nih bia an chawnh lai. Cu dah lo cun biachawnh kha orh ding si lo tuk in Bible hi a taktak ah a bia kan chawnhnak dingah a bia si bantuk kan rel i kan thinlung ah bia a kan chawnh. Bible na rel deuh deuh la an chawnh lai. Aw kha fak tuk in bawh lai ci. Aw bawh tan si ti lo atu ahcun Bible a kan chiah i Bible na relnak thawng na thinlung ah an chawnh lai cucu a rak si. Cuti caah kan i palh sualnak hnga lo micheu zong an i palhnak Bible hi zeidah a si Bible hlan ah zeidah a rak um Pathian nih a rian ṭuan ning hi zeitindah a ṭuan Adam hi a rak chawn Moses Noah a rak chawn profet Paul a rak chawn nihin ahcun a bia um cang caah aw chawnh hi a har tukmi a si. Cucaah kan i ralrin khi a rak biapi ngaimi si. Cucaah ka chim tawnmi hna i ralrin hau. Satan zong nih chawnh khawh si caah a si. Vanmi zong ah ai cang kho. Satan cu mi thinlung zong a chawnh khawh. Jeremiah 14 nan profet hna hi chim hna Jeremiah. Hi profet hna hi li lawng tein chim. An ruahnak an chimmi kha keimah an ka puh. Jeremiah 14 ah Ezekiel 33 Ezekiel profet hna hi chim ṭhan an lungchung chuakmi pa an chimmi kha Bawipa keimah an ka puh a ti. Ezekiel 14 33 Jeremiah 14 kha van rel hmanh u. Cucaah Pathian nih a bia chiah cangmi tu in kan thinlung ah nihin cu rian a ṭuan cemmi si. Sihmanhsehlaw aw timi cu a herh ahcun Pathian sila a chim khawh ṭhiamṭhiam. A chim lo ka ti lo, a chim khawh ṭhiamṭhiam. Sinain a rian ṭuan ning ka chim. Cuti caah a rian ṭuan ning taktak cu hai Albik Ceu zeidah na tuah ti um ti lo, a har tuk ka thei bal lo. Bible ka relnak in bia ka chimh i a bia kan cawnpiak hna ding zongah thla ka cam i nihin rawl ca zongah bia ka chimhmi kan chimh hna. Ka thinlung ah rian a ṭuan. Ka kalnak zongah Bawipa kal i ka thinlung ah rian ṭuan i ka mawṭaw ka kawihter i ka kalnak he a ka chimhnak ba kal kho. Cucu ka hmuh tonmi si. Hi biakinn kong zongah hin lampi ah a ka kuaihter le rat herh lomi ka ra le ka hmuh biakinn vialte cucu a rak si. A mak lawlaw cucu Pathian nih in thinlung ah bia rak chim tawn. A kan merter. Ka nunnak ah ka ṭialmi si. Ka thinlung zong cu bak si. Motor ka mongh le zan bak ah aw a luan ciami caan zong ah khan rat ha hau lomi zong ka khi ka ka mongh cuahmah zong ka dir lio ah motor mi puai ah biakinn hi kal biakinn hi kal a ka ti peng le a zei ko le si tuna hi pei ka lawi ko cu kei cu biakinn hi ka um tuk le pek cu ni khat dah in ka um lo um tawn lo a har tuk cu dan ka kal le ka lawi cangka si ko asinain nihin ah bawi ka thinlung um kho lo ra ka tuah ka van ra le mui hnu ah biakinn hi hlan ah mu hlan ah khan inn tang ai ong khi tang zong ai ong dih mei vialte a luan cia kum ah khan a rak um dih le aw ka ratnak hi a sullam hi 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 pei si hi ka ti le cucu ka van zoh dih le inn tang zong kha cu vialte kutka zong a rak onnak si hmaan ka thlak le upa zong kha rak zeih hna. Kei chim duhnak cun Thiang Thlarau nih rianṭuannak zong hi kan thinlung kan ruahnak ah a rak kan chimh tawnmi ka si. Bible kan relnak zong in a kan chimh tawnmi a si. Cucu nihin ah Pathian nih pehtlaihnak kha ka van chim duhmi cu si. Sidan chawnh cu chawnh khawh, a chawn lo ka ti lo mu, kei ka kalpi dah. Pathian si ca aw in a duhmi cu a chawnh khawh. Asinain aw cu i tlaihchan tuk ding si lo, Bible a kan chiah cang caah. Bible rel na rel lio ah Bible in an chawnh te lai. Cucu Thiang Thlarau rian ṭuan dan a si. Cucaah aw cu a herh ahcun Bawipa nih a duhmi chawnh ko hna ti hi keimah pommi zong si ve. A duhmi cu chawnh ko hna lai. A chawn lo zong ka ti lo. Asinain atu kan chan ahcun Bible a chiah caah aw kha fak tukin i bochan ling si loin Bible hi rel i Bible hruai ning kal hi Bawipa nih ai palh lomi aw a si kho. Cucu ralreu ding ding ka chimmi a si. Cucu kan fian a si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak le Pathian bia hi ningcang tein a kalmi kan si lai. Cuci caah micheu kan lohnak kan i bochan tuk i Bible hi rel kan hmang lo. Micheu cu Bible hi rel kan hmang i lo i thlacam lawng kan hmang. Thlacam tuk i Bible rel lo cu a ping kalnak a si. Number one, thlacam na thiamnak ding cu Bible theih ta hau. Bible cu Pathian bia si caah si. Zeitindah kan cam lai i pa lungduhnak le thlacam timi cu Bible nih a kan cawnpiak caah a si. Cucaah micheu cu thla an cam tuk nain Bible an rel lo caah a ping ah an kalmi si. Cucu keimah hmuh ning a si. Zeicaah an i palhmi cu Bible an rel lo. Bible rel lo in Pathian thinlung hngalh khawh si lo. Bible rel lo in Pathian ṭhatnak theih khawh si lo. Bible rel lo in Pathian nih ai tinhmi hngalh khawh si lo. Bible cu kan Bawipa Jesuh Khrih thinlung le a ruahnak dihlak khumhmi a rak si. Bible cu siangpahrang te chung siangpahrang le siangpahrang tefa vialte kong ṭialmi a si. Siangpahrang cu Jesuh a si. Cuin a si tiin biathlam hi kan Bawipa Jesuh Khrih i thinlung a si. Cusi caah thlacam zong thiam timi cu Bible relmi lawng nih a si. Pathian nih a ngeihmi hi bia ṭha ṭha le thla kan cammi kha Pathian nih a theihmi a si lo. Bible ning tein a bia ning in thla cammi aw kha Pathian nih a hngalh. Cucu Pathian Bible a sinak cu si. Zeitindah thlacam ding a kan cawnpiak ko? Farasi thlacam, ngunkhual khualtu thlacam a kan cawnpiak. Thlacam ning a kan cawnpiak. Cucu a biapimi si. Thla kan cam zong kha Pathian duh ning in cam khi a rak haumi cu si. Kanmah duh ning in si lo. Cucu si khawhnak cu Bible a relmi ca lawng ah si. Bible relmi ca lo ah Bible a rel lomi nih cun Pathian thlacam kha ningcang in an cam bal lo. Cucu kan hngalh awk kha ka van chimmi ka si. Hlawh a tlingmi thlacamnak, hlawh a tlingmi Bible relnak sinak ding ahcun Bible hi ṭha tein a relmi Khrihfa kan si. Nihin zongah Bible hi ṭha tein na rel lo si ahcun thlen nai foih tuk lai. Pakhat an ra lai i na tui lai i an chimmi paoh kha yes amen amen nan ti lai. Cucu Bible thei lomi caah ṭihnung cemmi si. Evangelist an ra lai ka pulpit zongah micheu zong an chim lai i Bible thei lomi paoh cu ol tein thlen a si. Pathian bia tampi a relmi cu thlen khawh si lo. Bible tampi na theih hau. Cucu a rak biapi tukmi si. Nihin zongah mi zeidah an tlau ti keimah nih ka hlat. Keimah hi research hi ka uar ngaimi si. Khrihfabu kong zong research tuahmi cauk ka ṭial bantukin ka hlat ve hi zong. Zei bantuk dah tiah cun Bible a rel lomi a thei lo tukmi dawh thlen ol cem kan si cu. Satan zong nih thlen ai that lomi cu Bible a hngal lomi an si. Cusi caah Bible hi tampi in theih a rak a rel a hau. An ra paoh zong ah ti um lo. Mi pakhat nih chim paoh zong a si lo. Nangmah tein ṭha tein na rel i na ngaih i Pathian bia tak maw si maw Bible hi si ti kha thleidan khawhnak kha neih kha zumtu nun na rak si. Cucu nihin ah kan ram ah a herh cang. A biapi cang, an chuak chin lengmang cang. Jesuh nih a ti, caan dongh lai ahcun nal profet tampi an chuak te lai, thil khuaruahhar an tuah te lai. Zumtu tampi Timote kuat khat ah ngan pali zumtu si ciami zong an hlen te hna lai a ti caah a si. Cucaah kan i ralrin dingmi zong hi tampi cawnpiaknak he a rak um. Thla kan cammi si Bible kan rel ding a rak hauh ning, nihin ah kan zumhnak ah hin a rak biapit ning. An chuak thluahmah cang caah nihin ah kan i ralrin a hau timi te kha Bible lawnglawng in a hngalmi ca lawng ah rak si timi kha nihin ah Bible le thlacamnak kha chim ka van duhmi cu si. Palinak, panganak trouble harnak kan tonmi nih hin Pathian mui hmuhnak hna rak si tawn. Zumtu harnak a tong lomi cu zeitik hmanh ah Pathian thil ti khawh ṭhawnnak an hmu bal lo ti si. Pathian ka hmuh a timi zong hi Job a si. Hlan ah cun Job a ngan 44 a hme panga ah cun Maw Bawipa hlan ah cun ka hnan ka rak in theih i atu ah cun mit in kan hmuh a ti. Pathian kha Job nih mit in Pathian kan hmuh a ti le Pathian i mit in hmuh khawh si lo. Pathian cu thlarau si caah thlarau cu hmuh khawh si lo tisa mit nih a chim duhmi cu Pathian i ka sinah a um hrimhrim ko. Vutcam lakah hmarum he ai peihmi Job nih cun ai paih hlan i fanu fapa pasarih le dawhdawh a neih i nichuah lei ah a rum cem a rak si i Pathian nih thluachuah pek i siangpahrang bantukin inn ah a rak ṭhut lio ah maw Pathian atu cu ka mit in kan hmuh a ti lo. Job nih cun a timi cu vutcam he ai bolh i a hmarun hen atu cu hlan ah cun hlan cu zei hlan ah cun a rak si ṭhat lio kha chimmi si. Kha lio ah cu kan hmu lo i atu cu vutcam kai bolh bak in harnak ah hin nangmah cu kan hmuh ee tinak cu si. Nihin ah harnak lawnglawng kan tonmi hi Pathian mui hmuhnak dawh rak si cu. Harnak tong duh lomi zumtu hi a ṭhangmi an si bal lo. Harnak a tong bal lomi hi Pathian an hmu tak kho lo cu. Lunglawmhnak lawng te a duhmi, thangṭhat lawng a kawlmi, luamnak lawng te a kawlmi Jesuh Pathian hmu khawh rak si lo. Pathian hmuh le Pathian sunparnak langh hi Baibal ah lawmhnak pi in a rak si lo, harnak in a rak si. Nihin zongah kan tonmi harnak hi Pathian nih hmuhter a kan duh. Nihin zongah na innchungkhar a ra lai ka u le ka nau hna. Harnak nan tonmi hi nihin ah Pathian nih dantat si lo. Amah muisam hmuhnak tu a rak si. Job i a tonmi Pathian nih a sual tuk caah dan a tatmi si loin Satan le Pathian karlak ah ralhma a si caah a si. Pathian sunpartertu ah a si dih a tonmi hi. Pathian a khuaruahhar sinak kha Job nih a hmuh. Sertu amah lawnglawng a sinak a hmuh Job nih harnak in. Pathian lawnglawng a biak ding a sinak a hmuh. Chawva vialte a ka petu cu amah a rak si. Tu ka lo vialte thongthong hi amah a rak si. Fanu dawh fapa zong a ka petu hi amah lawnglawng hi a rak si ko. Amah hi Pathian a si biak ding timi a hmuhmi a theihmi kha Pathian kan hmuh tinak cu si. Pathian cu hmuh khawh si lo. Cucu Pathian hmuh a si. Nang teh ni na Pathian hmuh kan duh maw? Kan duh si ahcun harnak hi tuar ve nak kan dawh rak si. Harnak tuar loin Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hmuh khawh si lo. Israel mi hna zong Pathian thil ti khawhnak an hmuhnak cu harnak an tonnak si. Rili sen an tannak in Pathian thil ti khawh ṭhawnnak an hmuh. An rawlṭamnak in harnak an ton ah theset ramcar khi tuk nilin ah nimte vancung in a thlak hna. San hawt nimte dong nih cha petu Pathian a si. Harnak tonnak thawng Pathian thil ti khawh ṭhawnnak an hmuh. An ti a hal thiset ramcar ah lungpi in ti a chuak. Cucu harnak tonnak Pathian ṭhawnnak langhnak cu si. Cucu nihin ah harnak tongmi nih hin Pathian an hmuh. Harnak kan ton cu chiatserh si loin amah muisam hmuhnak a rak si. Amah he nun i hrawmnak a rak si. Cucaah harnak na ton hi Bawipa nih tampi in thluachuah pe ka duh ti khi thei si law kar hlang ko sih. Lungdong hlah u. Harnak cu hi vawlei ah kan ton lai. Sihmanhsehlaw ka tei cang a ti caah a si. Nina nan innchungkhar ah harnak nan tong maw? Sivanghnak nan tong maw? Sivanghnak le harsatnak le phunphun lungrawhnak nan tonmi hi Pathian chiatserh si lo. Pathian nih ka mui ka hmu hna seh an ti hi. Damlomi hna kan um sual maw? Kan dam lonak in Pathian i damtertu a sinak dawh hmuhter an duh hna hi. Nihin ah hin harsatnak an tonmi hna hi Pathian an i pek lo tuk caah hin ka pe hna deuh sel ka mui hi an ti hna hi. Cucu dawh rak si cu. Nihin ah sungzatlak a tlak lengmangmi hlawh a tling lomi hna harnak kan tonmi hi hlawhtlintertu Pathian a si hngalhter a kan duh caah dawh a kan tontermi rak si cu. Nihin ah hin nan tong cio lai, kan tong cio lai, kan tonmi ai lo lo. Cucu na pemh si ahcun nihin ah hin thluachuakmi na si ve lai. Cucu nihin ah kan nunnak ah a biapimi Pathian pakhatnak kan chiahnak thawngin hlawhtlinnak kha nihin chun kan van i ruahmi cu si. Ka chimmi vialte zong nunnak ah a tuahmi ca lawngah si te lai. Nihin ah pastor zong nih pulpit cungah ka au ve he chatin zei rawl khi dah ka pek lai tiah kan um sawh lo. Chim kho lo dingin ka ummi hi ka ṭihmi si. Pathian bia hi tampi in thei hna selaw, an nunnak ah um selaw, kek hna selaw, pemh hna seh ti ka duh mi ka duh bantukin Pathian bia hi thla ka cam ve i ni ah rawl kan pekmi hna si. A rak ol lo thawng ka chim hi. Rau rak chim ve hmanh u. I pe bak u zei hlan an chim hnga. Ol lo aw. Ol tein chim ko selaw Pathian bia hi. Cuti ka chim duhmi cu nihin ah rawl kan herhmi Pathian sinah kan halmi kan pekmi hna si caah hi kan theihmi a tuahmi cung lawngah a rak um ve. Cu lawnglawng ah hlawhtlingmi kan si lai. Nin chun i Pathian pakhatnak a chiami nunnak ah hlawhtlinnak kan cawnmi zong kan zate cungah a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thawngṭha kan theihmi kan zapi caah Pathian nih thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu cu kan caan a van dih cang ko le tuchun caan ah lamhla lamnai rak ra khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmaizarh caan zong ai ti bantukin a rak chuak khomi kan si dihnak lai kan umnak cio in thla cam hna usih. Kan donghnak ah Khrihfa labu 358 kan sa lai le pastor thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih a vel a ṭhatnak, Thiang Thlarau umpi lamhruainak cawnpiaknak, fimchimnak le biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng a ka khamhtu a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si. Amah lawnglawng hi ka zeizong a si ti a hngal in Pathian biak awk ah a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun caam cing ko seh. Amen.